lahti ei taha meid lasta. Ta tõeks võrd liida halvas seas, Head õpilased, kallid õpetajad ning pered kaugel ja lähedal kodudes. See kevad on tulnud tõesti teisiti. Täna ei ole enam kellelegi uudis, et olukord maailmas on muutunud. Me ei tea veel, kas jäädavalt ja kas pöördumatult. Keeruline viirus on lühikese ajaga muutnud maailma. Paljud inimesed on maailmas kaotanud lähedesi ja õhus on närviline aeg. Oleme suvepuhkuse eel oodates optimistlikud, et hoolimata raskustest saame varsti jälle kokku. Ma usun, et seda ootavad pikki silmi kõik meie koolipere liikmed, kes rohkem, kes vähem, aga seda ikka oodatakse. Tahan väga loota, et need 2-3 kuud kodus viibimist on andnud meile uue ühe hingamise, kus oleme hinnanud ümber oma hoiakuid ja ehk suudame olla sõbralikumad, hoolivamad, südamlikumad ja kaastundlikumad oma sõprade ja lähedaste suhtes. Ainult nii suudame luua enda ümber parema maailma. Loodan, et vestolmlased on siin pigem teerajajad. Samuti loodan, et oleme õppinud muutuvast maailmast ja haridussüsteemidest, et e-õppe on nüüdsest iga koolielu paratamatu osa, kuid ilmselt mitte ainult. Ma olen kindel, et traditsioonilised tunnid jäävad alati e-õpet saatma, või vastupidi. Meie kooliaasta traditsiooniline lõpp on ka teistmoodi kui seni. Olen hetkel inimtühjas koolimajas, kus kõrvadel on vaikuses valus olla. Kui vahel on õpetajad ja õpilased tühjas koolimajas olles õnnelikud, et siin pole kisa ja kära, siis tegelikkuses me keegi ei oota, et see oleks püsivalt nii. Me vajame suhtlust, me vajame enda kõrvale inimesi, kes meid toetavad, kelle nägudest saame välja lugeda emotsioone ja nendele reageerida. See tundub nii loomulik. Te olete hirmus palju tööd teinud ja vaeva näinud, et te tunnistustel oleksid vaid kõige paremad hinded ning teie peades oleksid kõige värskemad teadmised, mis on õpetajate poolt sinna tasa ja targu idanema pandud. Õpetaja töö on keeruline töö, mille tulemusi näeb õpetaja samuti alles kevadel või siis, kui te lõpetate 9. ja 12. klassi ja kool saab päriselt läbi. Ma soovin tänada meie õpetajaid ja peresid, kes hoolimata keerulisest ajast on saanud õpetamisega koos hakkama. Ja ainult nemad teavad, kui palju aega on nad õpetamisele pidanud pühendama. See ei ole olnud kerge aeg. Mõni asi tuli välja paremini, mõni mitte nii hästi, aga see on ka elus nii. Üks, milles olen kindel, on see, et õpetajat ja õpetamist võetakse nüüdsest ka Eesti riigis natukene tõsisemalt, kui seda tehti seni. Hoidke oma õpetajaid! Ma soovin teile ilusat sooja ja mõnusat suve ning kohtume juba sügisel. Siin armsaks saanud koolimajas ja siis juba päriselt. Head suve ja püsige terved!